D'autres sortissián de l'escòla, partissián a l'escòla a pè quand mèmes. Bon. Matin e ser. Lo camin, a miègjorn, e lo vilatge de Tremolhas se divisa un moment, aquí, coma devàs Fraissirosa, bon, e devàs Previalar, bon, en bas. E la tornada, que se passava pas plan amb los Tremolheses, quoi, sabes? Alara, nautres sortiam de l'escòla, aviam lo camin a faire, e eles sortissián en corrent, malgrat que lo matin partissián arribar a l'escòla, la maire los acompanhava, encara gratava los uèlhs. E nautres que veniam d'amolzar las vacas e las fedas, arribàvem a l'escòla en corrent, bon, apreciàvem pas tròp. E lo ser, nos venián far la nica, que... Alara, amb los de Fraissirosa e los de Previalar, e un ser i èren lo còr dreçat, aqueles Tremolheses, coma cal. Passàvem una jornada, alara, que se partatja coma aquò, aquí, i a un camp entremièg, i a un lotissament, oui. E ara, los de Fraissirosa se'n van, nautres se'n van, los autres aquí, passan al mièg aquí, al signal, nautres totes, e nos fotèrem un carpal que se rapelèron, quoi. Ben, se rapèlan pas pus, mème. Un carpal. Un carpal, oui, apelam un carpal. I a la lòna, bon, que i a lo terren de las quilhas, uèi, que i va pas que de torba, podiá pas sovent córrer. Èra facil de lo tapar, s'enfonsava, l'autre, pap. Amb dessús, eh. Benlèu que se'n sovenon. Lo fretava las aurelhas. Ah. Donc, aquò èra pas la bestisa, aquò èra un amusament. Un amusament.